Tahu ya, ini seumuran. Aduh. Jawab lah. Jawab lah. Oh, bisa, Pak. Saya apa, saya? Boleh semua, ah? Saya nggak ngapa nih. Jam 2, jam 5 lantas bin ke sana. Rada timpal itu setengah. Oh, bisi bubuk, bisi nganggo make up. Saya mau tes. Alisnya. Biasa. Biasa. Biasa kena ya hujan. Oh, siput sama. Iya, sana. Ini flash. Ada nek malik nek Kemayoran ke atas, nah, tentunya. Sekian, nah. Jerawat. Makeover itu lah timpal sih. Oh, dia sih tanya, Pak. Dia takut aja, men bagai nganggo nek keras gitu.